Io comunque lo ripeto Che? Che ste canzoni di Sanremo me puzzano che hai già sentito Ma piuttosto sei contento che oggi scendiamo per il confrano di mamma? Muovete cammini che a me ha fai valigia Le valigie ben giorno Io mi devo portare tre cambi Lo sai che sei matta Cioè l'ultima volta che siamo scesi era Natale Avrei voluto aggrapparmi a un ricordo soltanto per vivere Senti ma posso guidare io? Tu no, tu no, tu no Fammi capire che se ne cala a una dei 50 anni Sono diamanti grezzi Oh, appena ne fa 50 mica 100 Mamma mia non vedo l'ora che arriviamo A chi lo dici? Non si direbbe Parlarti di quello che sento mi sembra impossibile Ci sono quasi eh Quanto tempo ti manca per esser pronta Ma ancora stai a fa valigia? Non riesco più ad essere lucida Allora rimaniamo a casa scusa gli fammo una bella videochiamata Muovata Sì però battigliare amicizia lunga Io sto dieta eh Quindi vengo e non mangio Non mi sento tanto bene Bello, te lo mangio tutti i cosi Mancano ancora i puparolli imputturati Ma se vuoi sapere perché comanna Ma chi se crede di essere? Una regina senza trono Ecco Ma tu come te senti?